Aku campuran jahe dan madu yang bikin tenggorokan lega. Jahe membantu menghangatkan tubuh dan meredakan iritasi batuk. Maduku melapisi tenggorokan supaya batuk nggak terus menyiksa. Aku lemon, vitamin C-ku bantu tubuh melawan flu dan batuk. Air hangat bikin tenggorokan lebih nyaman. Aku kecil tapi efek segarku besar. Hai, aku Siri. Aku dikenal sejak lama untuk membantu meredakan batuk berdahak. Kandunganku membantu melegakan saluran napas. Rebus aku perlahan, lalu rasakan hangatnya. Aku punya senyawa alami yang membantu melawan infeksi. Batuk karena flu sering takut sama kekuatanku. Bauku keras tapi manfaatku serius. Akulah si bawang putih. Namaku Kencur. Aku sering dipakai dalam jamu untuk batuk dan tenggorokan gatal. Rasa hangatku membantu tubuh terasa lebih nyaman, sedikit pedas, tapi bikin napas lega. Aku kunyit asam yang bantu meredakan peradangan tenggorokan. Kunyitku punya sifat alami untuk membantu tubuh melawan iritasi. Hangatku bikin batuk terasa lebih ringan. Aku rempah kecil dengan kekuatan besar. Hangatku membantu meredakan tenggorokan yang terasa sakit. Jangan remehkan ukuran kecilku. Akulah cengkeh.